No. Great. Bhí ceiliúr mór I gún le Chiildara an tachtain se chatte, mar Oscailt Ghaelscoil Ruairí Oifigiúil i Maigh Nuad. Bhí gachtainna ón scoil páirteach san ócáid, le ceol, canna agus agalah berte. So lád an scoth bhí againn seo haniu, tá Ghaelscoil Ruairí oscailta anis go Oifigiúil. Bunaí an scoil a gábhfuil is a 9 le tror fáiste déig agus anis in san áitin uimiid tá 100 is a 40 againn is a scoil. So tá nína bheoga go rang a 3 againn agus dairg líon rang speisialta de fáiste le uachas oscailta mlína. Chan gach rang árán ar an lá, idir árán na Gael agus trasna na Domhta, le cabhair óchaltaí Gael Coláiste Maigh Nuad agus múntóirí na scoile. Tá enam thar bheith spéisiúil ag an scoil chomá, a bhfuil nasc sonrach go géile star an cheantar. An tanam Ghaelscoil Ruairí tugann sé ón rí deireanach ar cuaig álainn sin Ruairí ó Cruthair. Fear bhí lonathe sa taobh seo tír na céad bliana ó hin, fear go raibh Gaeilge ar thula aige agus a bhí sáte sa cultúr Gaelach. Bhí sinú na báistí ar fad ar an gcíste bhíocha agus leabhar siad lom faoin na rudaí is fearr lósan faoin scoil. Cos tá Gael gá leat gachtain agus tá sé cóidúil agus tá mé cuiste glasó sin an fá agus is má an gachcód atá ann. Tá mé sé a Ghaelscoil Ruairí agus tá mé inínam joga agus is sprála mé. Mar tá na mútar an canálta agus bíti de déanamh a landraní má is hatanam. Mar tá múntrabí jazz. Tá Ghaelscoil Ruairí ag súil go mór le freastal ar bhaintear na Gaeilge i Maigh Nuad. Fógraíoch